Работает теплоход «Мирный», местонахождение 230 километр. Уунан сырыыга эмиэ айан суолугар кэриэтэ суол быраабылата иһитиннэрэр-көрдөрөр бэлиэлэр үгүстэр. Маны барытын анал идэлээх дьон саас өрүс устуоҕуттан күһүн муус туруор диэри хонтуруолга туталлар, харгыһа суох сырыыны хааччыйаллар. Сергей Колтовской хапытааннаах мирнай судно сэттис сылын Алдан эбэҕэ үлэлиир. Уҥа хаҥас биэрэх знактара диэн холобур ол знактар обычно тураллар холобура тас кырыыттан киирэн баран тумуһахтаан киирэр туохтар төбөлөрүн көрдөрөллөр бу, бу манна чугаһаамаҥ диэн холобура кыһыл буоллаҕына уҥа маҕан буолла хаҥас өттүҥ то диэн биһиги оҕорбут знактарбыт турар буоллахтарына суунлар наһаа үчүгэйдик чэпчэкитик айандыллар. Алдан өрүскэ нулевой километртан 330 кэрчиккэ диэри сири үс судно хааччыйар диэн прораб Вячеслав Кратких кэпсиир. Эдэр киһи быйыл аан бастакытын улахан эппиэтинэһи сүгэн сылдьар. Производим промеры глубины и каждый день говорим гарантированную глубину на, на одном или другом плесе. Хамаанда үлэлиир кэрчиктэрэ хайа тэллэҕинэн, сис тыа кэтэҕинэн, үрэх баһынан буолан, айылҕа араас моһоллоро, тыатааҕылыын соһуччу көрсүһүү хайа өттүттэн кэлиэ биллибэт. Бу түгэҥҥэ хата түөрт атахтаах доҕордоро Аяврик чуор кулгааҕа курдаттыы таайар дьоҕура үгүс түгэҥҥэ быыһаан турар эбит. Үөһэ учаастакка устугуорга тахса турдахтара ыттара үрбүт этэ. Сүүрэн тиийэн ынтах. Үрбүтүгэр кырдьаҕас хаһыытаабыт этэ улаханнык. Тииһин чаас аҕарыаҕым буолан бараммыт мин бэйэм тахсыбытым онно ыппын кытта онно уолаттарбат. Онно тиийэн ол көрүнмүтэ тулатын онно туох туох тиийэ бараммыт дьэ кырааскабытын үлэлээн эмиэ устубуобутун үлэлээн бүтэрбиттэр ол. Бу курдук өрүс флотун туруу үлэһит дьоно идэлээх күннэрин түбүк-садьык үгэнигэр көрсөллөр. Быйылгы таһаҕаһы тиэйии былаанын толорорго бэйэлэрин кылааттарын киллэрсэллэр. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.